Well, nos ta sumamente orguyoso di por ta atrobe cu nos di dos edicion di Parents League Tournament. Awe, dia 21, ta tuma luga e soccer tournament di moms nan, manera por wak, e stadion a cuminsa yena caba cu ambiente pa e mama nan. Anto wega ta start 1:30 y ja, mañan ta dia di tata e tata nan ta bay competi contra otro riba na e mesun luga aki, Frans Figaroa, y nan ta cuminsa 10 or di mainta. En total nos tin 8 teams di mama, anto 8 teams di tata y e ta River Plate, Estrella, San Luis, Bubali, Nacional, Dakota, asina, por tanto m'a lubida algun, pero e ta echt un club cu ta participa, anto e ta bay ta leuk. Cada team tin just 8 mama ta participa, dus e ta bay ta un wega di 25 minuut cu 5 minuut break, dus nos ta sumamente excited pa wak kico awe e team nan di mama ta bay trece riba field. Well, aña pasa tabata echt un evento hopi exitoso, tabata rand rand, ora bo a yega no tatin caminda pa parkeer mes. E ambiente riba di dia di mama tabata mas playful, nos tabata echt pasa hopi leuk, anto dia di tata el a bira un poco mas serio, pasobra bo mes sa tatanan, hopi tatanan cu a yega di hunga den seleccion, a tuma parti eigenlijk full nan bida na hunga deporte, dus nan a echt tuma en un otro nivel, nan a tuma hopi mas serio, pero toch tabata hopi leuk y claramente si nos haya e support cu nos ta desea, nos lo sigui, no? Mi a cuminsa prome na 2000 na scol preparatorio nan, eigenlijk tur bia nan ta organisa cosnan pa basico bay ariba. Anto scol preparatorio nunca ta haña chance, anto m'a dicidi di ora e cuminsa cu futbol pa entre scol preparatorio nan. Anto asina mi a cuminsa, asina nos a forma team, nos ta sali campeon, subcampeon, e ora e Washington a dicidi, scol basico a dicidi pa forma un team Washington mes. Anto esey ta na 2007. Anto ora ey nos a join Washington, despues di esey nos a join Nacional. Hunto Washington ta Nacional, el a bira Nacional, Washington Nacional, despues el a bira full Nacional. Anto m'a keda guia muchanan te awendia e chikitonan di 4 pa 6 aña. Anto hay hopi bon pasobra ta duna e mayornan e oportunidad pa hasi nan wega di futbol y cu e muchanan por mira un ehempel den e mayornan tambe. Un mensahe ta cu mayornan hinca por su yiunan den un deporte, si ta futbol of no de otro, pasobra deporte ta sano pa nan. Ta representa Team Bubali cu orguyo y ja, mi ta spera cu hopi hende si nan ainda nan por bini, nan por pasa aki nan na Frans Figaroa y tin un evento hopi leuk, nos ta bay ta hunga duna tur loke nos por pa asina tambe, dus e otro teamnan tambe ta bay haci mes cos pa asina nos por gana e copa di awe y sigur nos tambe sigur lo gane. Wel, pa tur e ouders nan, tur e tatanan semper apoya nan yu, pasobra si nan ta den e caminda di sport, esaki lo ta hopi positivo pa nan aparta dus di tur e cona influencia malo, tene nan hopi gefocus den deporte. Anto si abo como mayor ta un voorbeeld pa nan, esey ta fantastico. Mi ta invita tur e mamanan pa bin join nos, mesco cu nos a join e aña aki, y bon, pa nos mantene tambe nos condicion fisico.